Pamiarsa, produk UMKM polih sokongan olih pemerintah pusat, sajeroning metuang visi Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia, Gernas BBI. Nampenin indike inucap Bupati Klungkung I Nyoman Suwirta ngaptiang, angga UMKM Klungkung prasida ngawigunayang becik selah puniki, mangda produkipun prasida ngranjing katalog. Bupati Suwirta maosang, sayuwaktinyane daweg riin Klungkung ngamargiang pengadaan barang antuk nganggen produk dalam negeri. Nanging nenten kasurat, santukan kamargiang wantah nglintangin aplikasi. Ritepengan mangkin, sampun kasiagayang aplikasi saking pemerintah pusat. Paikatan dane nugesang, pacang ngutsahayang pengadaan barang sapisanan nyokong kawentenan koperasi miwah UMKM sawewengkon Klungkung, mangdane produkipun ngranjing ikatalog tur kageyub ring toko inucap. Dane pracaya, kahanan punika prasida dahat ngwantu tur maning nyokong produk UMKM Klungkung sayan nglimbak, anut ring skema marketplace. Kabag Pengadaan Barang dan Jasa nguningayang, wenten 99 angga UMKM sane sampun kageyub ring marketplace antuk wilangan transaksi langkungan 300 yuta rupiah. Nampenin kahanan inucap, Bupati Suwirta ngaptiang mangda selah puniki sayan kalimbakang becik. Kades Koperasi dan UKM I Wayan Ardiasa maosang, produk-produk sane kasilang olih UMKM Klungkung madue ceciren sane khas. Sane ngajantenang malarapan e-katalog puniki, prasida sayan nglimbak tur nincapang UMKM. Bagiarta Bali Post, nguningayang.